ngithi wenzani uqimbile wenzani uqimbile besilila no Thembi Wethunyaka ngibambele Wethunyaka Liklina yini wethunyaka mama ehlisa umoya Liklina yini wethunyaka Madam umsebenzi lo Sephiso sabona wenzani wayinwele zahlanga kanje Unangithusa ngithi inwele zahlanga kanje Sephiso Ujetsa gore batho ba mfounela mmereko so ga le robalana le Mfokeng ga le robalana le Mfokeng hai bo Tshepiso bafethu ngicela ningayenzi lento le ke na le ngwana ko Yesu o dulang ko magaeng ka motlosa kwa ko magaeng ka motlisa kamo ha a fihla kamo o na to batla mmereko a sa batla mmereko o batlile mmereko for 3 months after 3 months then she had an attitude and attitude ya o bontsha gore o jola le monnaka ba mfounela ba mpolella gore ntate Mfokeng khanti ha ya mmereko nje ka letswile kaofela that's when I said hi e re ke le bitseng le tlo nthusang ka taba e ke na leng yona ka haka Molweni manje sibulisela lapho kunonke emakhaya lami igama ningu LAVAWS pronounce lava sinkomkane abandaziyo banibiza ngo Mr Nsokulight mshanami. Well guys namhlanje sibhalele ngumama lana umama uthune inxako nayo ucela nje ukuthi iJozi Bioscope ingenelele sathi mama ungawari thina singababiza sabeli la usibiza khona simake sure ukuthi sikhawuleze sifike umuntu omdala kunjani ngikona njani baba Ngiyaphila nomama ngisacela nje ukuthi umuntu omdala ezintroduce ukuthi igama ubani kwayeke wayisibhalele la ekhaya namhlanje. Okay ke nna mama Mfokeng ke le founetse ka obane ke le ngolletse ka obane ke na le bothata go ke dulang teng ke nyetse le monna ke ntate Mfokeng ke na le ngwana ko Yesu o dulang ko magaeng ka motlosa kwa ko magaeng ka motlisa kamo ha a fihla kamo o na to batla mmereko maga fika la a sa batla mmereko o batlile mmereko for 3 months after 3 months then she had an attitude and attitude ya o bontsha gore o jola le monnaka and bo makhelwane when hanna rena re mmerekong yena wa gutla monna tate Mfokeng ba mfounela ba mpolella gore tate Mfokeng khanti ha ya mmerekong je ka letswile kaofela that's when I said hi e re ke le bitseng le tlo nthusang ka taba e ke na leng yona ka haka so mama mtala ngizama ukunderstand la uthi lo muntu ngumntana owakini nizalwa nonke lo sisi ke ngwana ko Yesu nizala nonke so sorry beka hlala emakhaya ufundele emakhaya and then wamzisa wena la eGoli ukuthi ezofuna umsebenzi ngoba la kunama opportunity yabo so mase kafika lana eGoli wenzani ukunikeza iattitude after 3 months asabatla mmereko after 3 months seyile yena mme wa kwa Montlung seyile yena opha nna attitude ka Montlung haka so okay so ha re botsa ha se ke confront le monnaka wa mo emelela wa understand uyamelela kanjani ma uthi uyamkhuza mhlawumbe ukuthi ungayezi inhloboni attitude ngizama ukunderstand inhloboni attitude yeziphi izinto zenzayo wena ongazithandi uthi ke mhlawumbe wakhulumisana naye uzama ukuthi umkhuze ukuthi akaziyeke waqhubekeke ezenza khona manje sokhuluma ngomntwana ngithi ngisho yena yena ngithi ngiyaxolisa ngithi yena lo usisi wakho omncinci ukuthi yangithi uthi uqala ukuba neattitude after 3 months sekayenza izinto ongasithandi so ngizama ukunderstand ukuthi ziphi lezi zinto inhloboni yezinto mhlawumbe bekazenza dintho tse tshwanang le tsa hore when a fihla mo before 3 months na ale right ne a mmamela le khona le mo Roma hona no wa ke khona le go mo Roma no hona no wa ke khone le mo Roma pele na phega ne re gutla re thola sa a phegile ha sa phega le phega hona no and how mo botsa she would like why re sa re ke di take away you know and there's the attitude that I saw gore so na le attitude le hantate a fihla wa bona gore she behaves however ha sa hlola a behave the way a tshwantseng a behave ka teng or the way na behave ka teng so ubaba yena njengenhloko yomuzi mangithi ngiyaunderstand ukuthi usisi wakho loyo and lapho ngumzi wakho nobaba angithi yena ubaba njengenhloko yomuzi ngiyakholela ukuthi umuntu okumele ngabe uyanihlalisa nobabini phansi ethi guys ngithandi lento yenzakalayo wena sisi omncinci uze la eGoli ngoba uzofuna umsebenzi is either ufuna umsebenzi o uzophindela ekhaya le kini ngoba benizomncengisa injani yena iattitude kaBaba towards the whole situation he ngayitsho jwang
behave lena behave normal because unka side ya gagwe or how why would I date your sister, your little sister for that matter? What did you sengisho did ba actor ngathi bajola labantu kahle yebo okonje uthi nomakhelwane uthi ubaba unokuthi sometimes emsebenzini mawuphumile wena esalene yabuya yena ebekhona endlini yebo and they suspect ukuthi ngathi bayajola kwenzakalayo lapha endlini and again lo ntombazana une attitude even nabo baba endaweni yokuthi elungisa situation umelana naye lo mntana kini yebo baba yo ithanda ukuxaka umuntu omdala le ndaba uthini yena usisi ma umbuza ngayo yonke le situation naye ubaba mhlambe mabahlalisa phansi uthi baba sengivile indaba yokuthi mangiphumile lana siyahlamba sobabini ekseni sithi siye emsebenzini wena usale ujika ubuye endlini uzohlala nomntana sekhaya bathini bonke mabahlalisa phansi ubabuza ngayo le situation ukuthi kwenzakalani between nini angithi khona manje bayayiphika. That's why nginifonele ukuthi sihambe ngoba bathu khona endlini. Ubuyile. Umngane wakho kufonele njengamanje wathi ukhona. So masiya lapho sizobathola. Okumele ngabe usemsebenzini ubaba njengamanje. Yes. And akashongo kuwena ukuthi uzojika mhlambe or something like that. Akashongo nix. And i-relationship yakho you guys no baba niya communicate in a way yokuthi mawufikile njengamanje mawufika la emsebenzini is it that kind of a relationship ukuthi uyakwazi ukuthi umfonele uthi baba hey sengifikile baba emsebenzini njengamanje naye kufonele mangabe ufikile for the past 3 months say changeile beyiyo relationship but manje say changeile khona manje akakazi ukuthi ngiyeza or ngiyazi ukuthi ukhona so ichangeile khona manje akasa report akasasho nokuthi ufikile yimi ngihlala ngifona ngisho ukuthi sengifikile emsebenzini akasasho. Yes, no, ngibuza kanje because ngizama ukunderstand the situation but from the way uchaza ngakhona nami sengine suspicion nje encinci mama ukuthi ngathi ubaba mhlambe lokho kunikeza kona sekakwazi ukukunikeza naye usisi wakho that's why sezokwazi ukuthi engakuboni njengosisi noma uyangithola or uyayiva lento Mr Jones kuba yimi lo ngiyibona ngelinye ilihle wrong. Eish mfana yazi kungcono ukuthemba itshe kunokuthemba umuntu. Yazi ezinye izinto uyayithi uyenza izinto wenzela abanye abantu kanti uzibamba ngopelepele emehlweni. Into engayisho mina la mfana yes ngiyezwa usisi the way bengakhona ukuthi kungenzeka baba dateana and stuff. Engaka advise abantu ukuthi yazi lento yokuthatha ihlobo uzilethe duzana nomzi wakho ugcina kwenzeka izinto ezifana nalezi ngoba thina madoda sivukela ama feelings noma ikuphi so nje mfana njengoba bathi ukhona ubaba bekufanele ukuthi siphuthume so kwazi ukuthi simthola sisekhona but nje le situation mfana ngathi singa-advise abantu ukuthi mawusiza isihlobo sisize ngoba mhlawumbe uzosichashela i-room somewhere sikwazi ukuthi sithole umsebenzi because uthi usisazanga asafuna nalo msebenzi so relaxing ufish so uyazi ukuthi imali uyithola kubayo kahle kahle mara nakhona Mr Jones ngiyaxolisa my could say nakhona sengisho ukuthi uthola ukuthi kule situation khona omunye umuntu uyabe exakeke kwamampela uyangithola edinga ukuthi vele usisi ebuye ezomnceda kodwa abantu abafana naye kahle ngabe sithetha ngabo abantu abafana nosisi nokuthi abavumelekanga uyangithola because uzothola ukuthi Mr Jones khona omunye uthola ukuthi mhlambe kunontombazana osemakhaya njengamanje onosisi wakho segolo ohlala nendoda yakhe and unesifisi uyawazi ukuthi usisi yes all the means yokuthi ngize egoli ngizohlala naye for ixeshana and then ngifumane umsebenzi ngibe right ufumanise ukuthi ngumntana o right yena uyabo sometimes yiko ngithi abarongo yilaba bathatha advantage yalento ya whole situation ukuthi uzama ukumnceda umuntu omdala uyabo usisi yena ukewazama ukuthi mhlambe after ukusola wazama ukuhlala naye phansi nomndeni mhlambe ekhaya ukuthi angabuyele ekhaya bamane ukuthi bayajola nje so vele sophumile ezandleni zakho. Okay abesingakafika ngalapho because angithi the reason is that ngoba bayaphika kumele sibathole and bathini konje sibabambe nje sibabhace kahle manje babhace kahle that's when sizohlala phansi ezimndeni ukuthi hayi abuyele emuva. Okay. Yebo. No ngijabulela nje inhliziyo yakho enhle siswami. Ngiyathemba futhi ngakujabulela ukuthi nabanye osisi ngathi bengabafana nosisi yabo ungamdlela umona umntana kini mayingabe unazo indleko o indlela zokuthi mhlambe ungayichange impilo yakhe yabo ngoba kuko konke lokho kwenzile wena siswami udlale indima yakho bekumele uyidlale njengosisi uyabona ngoba bekathembele kuwena nayo usisi omncinci ukuthi ngoba usisi esegolend usebenza kakuhle mhlambe mani ngaba
sekucala kwakhe nimane nimakhetha nami khona kuzovuleka. So umuntu omdala ngoba silana emsebenzini wakho kukude ongakanani endlini? It's a walking distance. It's a walking. Yes. Singawalka siyofika. Singawalka khona yebo. Okay, because ingxaki ngoba sisafa ukuthi sizoshisala sipakelana endaweni osebenzela ngakhona. Okunye mfana ngibona ukuthi masiza asibona mhlambe basikobe basibona siza omningi na. Kanti masihamba ngemoto yecompany sofike nje sipake egedeni fast siyangena. Singene uyangithola umuntu omdala. So ngiyacela nje ukuthi ningangilinda nje lapha emotweni umuntu omdala. Ngizobuya ngizonijoina njengamanje sizosebenzisa imoto. Okay guys, so into soyenza njengamanje ngoba niyeva usitho omdala ukuthi uthi uneinsolo kodwa lezo insolo soyifanda out masifika kwelacala. So into soyenza njengamanje soshaya imoto thina siyofika ngale kuya siyokhulumisana naye ubaba ukuthi ufunani okwaqala ngoba njengamanje kumele ngabe usemsebenzini and yonke lento ngoba umama uthi sokutshintshe ukwenza abasafonelani and yonke lento seyichintsha ngoba sokufike usitho omncinci. So itheni ke sishaya imoto siye ngale guys, ngiyacela ukuthi ningayindawo mbukele mangabe uphuza ikofi yakho awuhlale nje lapho before ibande ngiyobe sengibuyele. I'll see you just now. Uzongivalela lapho Mr. Chi. Umuntu omdala ubheka. Okay, ngiyacela ke guys ngoba sesilana ngicela singarasi ke manje. Singena ngako. Ngicela singarasi umuntu omdala. Make sure asishesheni Mr. John. Amakamela angakuphi? Angale. Angale. No, ngicela ungarasi phela. Yima. Uthi amakamela la ekhaya hlele kanjani? Elethu Lingale gcine. Yes. So akayiva ama footstep man la. And then le ntombazana ngilala ngapha ekamori. Okay. Mr. Kuyavuleka la ngicela utest nje kancane ungarasi. Utest uthi kuyavuleka na. Uzama ukuyipush. Mayivuleka uvela uvule sometimes iyangena. Just check ut look at some. Hey. Uyakai ka mo. Ngalo ki ka camera ka jona. Uyakai ka kamri nyangwana. Sanibona umuntu. Camera ke sai. Kanti waqimba kanze kanjani ngidela. Awabara luwapa. Kanze yima wo. Tsepiso. Wetsa ngile monna waka. Yima Tsepiso sabona. Tsepiso sabona. Yebo. Wenzani wayinwele zahlanga kanje? Unangithusa Ngithi inwele zahlanga kanjani? Tsepiso. Ngiyitshwala ukujwetsa gore batho ba mfounela. Awu imbereko. Umuntu omdala kunjani? Wenzani uqimbile? Benyimnceda lapha ekamureni. Unceda ngani? Bekahlila ngithi. Manje umnceda ngani? Bekahlila. Cleaner which part of umzimba wakhe? Yonke indawo ngaphakathi. Kamodi kubong na. Wena manje ungagcokanga. Bekuyashisa ngithi futhi. Kushisa yini? Wait. Kushisa yini Mfukeng? Ngiyeshisa. Mehlisa umoya. Lurubala makami monke unyaka. Tsepiso. Bhuti omdala, ngithi wenzani uqimbile? Wenzani uqimbile? Beslila no Tsepiso. Bhuti omdala ngeke phela wena unqunu. Beslila. Unyaka. Ngibambele unyaka. Likhina yini unyaka? Mama ehlisa umoya. Likhina yini unyaka? Mara umsebenzi lo. Wetsa unyaka Tsepiso. Okay. Emsebenzini. Ubuya msebenzi ngayi. Musebenzi ngayi. Ehlisa umoya ma. Shayeli namhlanje. Okay, every day nihleli ishayisa lethi. Athule. Kale kubulala, yisa warrior. Umfonela umfazi wakho amtshela wathi baby sishayise Angimfonela. Amfonelanga. Angimfonela. And ngoba uThepise disrespecta usisi wakhe la endlini wena uthini ngayo yonke lento? No, Nenzani? So akusiwusibari wakho le wawuzoqimba uhleli nosibari endlini. Yini ekuqimbisayo uhleli nosibari? Yini eqimbi? Yes. Kamaringe wathina wena. Bhuti omdala wangamplisi khola ngomfazi wakho. Manje ngithi yini ekuqimbisa lana bhuti nomntana ehlangahlangana inwele ngalesikhathi? Niklina ini? When are you going home today? Tsepiso amzithela awuzela wena Tsepiso ngicela nizithela Tsepiso. Nizithela no Tsepiso la. Tsepiso awuzela. Awuzela. Yini ngifuna ungicacisele ukuthi yini. Mama wena Tsepiso. Ehlisa umoya mntamntana. I said today. I don't want to see you. Yimi ehlisa umoya. Tsepiso. Uzela ukuzothini la egoli. Wena Uzela ukuzothini la egoli Tsepiso.
Tshepiso uthi sebufebe Tshepiso Tshepiso uzothini la eGoli ngicela ngiphendule Ke tlo bereka. uzothini Ke tlo bereka. wabereka manje usebenza ubaba kahle kahle and akusisisi wakho lo menzela amanyala benenza nobaba benklina which part of umzimba wakho lo ozokwenza ukuthi inwele hlangahlangana Namuvisa. nivaleleni umnyango ke Namuvisa mpeto. umphethe wayengalindanga usisi ukuthi emuvise lo mphetho lo so ga le robalana le Mofokeng ga le robalana le Mofokeng hayibo Tshepiso bafethu ngicela ningayenzi lento le ningayenzi lento lena guys Tshepiso ungahloniphi usisi wakho umuntu omdala irongo lento yenzayo wena ubona ngathi right kuye Besitile nje kwethe ho. ukina yini umuntu omdala futhi usaxoka nokuxoka Ukhathele. ukhathele so manje Ukhathele uShephini. wayengalindanga usisi wakhe ukhathelele wena wayengalindanga usisi wakhe avule lapho mfethu manje nivaleleni umnyango yini ekuvalisa umnyango manje ngabe nibhizi Ngisho besicela ukuthi ayikho into ngisiyenza. manje okay kuyashisa uthi awuxokanga ngoba kuyashisa ngithi manje wayengavala uvala umnyango UShephise. wayenivala amafastela wayenivala ama-curtains yini le wayekuvala ama-curtains la Umntwana wakini. akakazi wakutshela ukuthi uyamdisrespecta la endlini Akakaza nje. mama akwazi wamtshela ubaba ke mobuleletsi umuntu omdala usawufuna lo mthatho usamthanda umfazi Ngisamthanda uphazi wakhe. manje wayewenza kanje wayemvisa ubuhlungu kanje Bakubona nayasithandana uThephi ungambuza naye uThephi. nenzani ke ningagcokanga Umuza uThephi. umuntu omdala asithathe lo muntu Mr Jones sithathe lo muntu yomqoqisa lapha wena siyokusa emakhaya thina sokuhambisa ngokwethu uzova right kuba uyehaya sokuqoqela wena sofuna kuthi bathi bawuruto bereka you must leave me alone you must leave me alone I'm done with you umuntu omdala unephutha wenza axolisa iphutha lelo lenzile ungazobadala thina masingaka badala ngathi masingaka siyayibona Bakubona nayasithandana. no siyabona benenzani la anithandani niyalalana kuphela Asilalani. yini le niyenza umuntu omdala Asilalani. siyasangana thina mhlawumbe Asilalani. thina siyasangana Asilalani. Mina uthe kimi uyagula ke right namhlanje. Ngicela ngimncede. uncede kuphi kanti ubekagula which part maybe le part Uthe kimi ukhathela akekho right. so manje ngithi niklina nivala umnyango umuntu omdala uyangi-understand nivala umnyango niqimbile ngicela umgadi ambobheka ukuthi akathatha into zakho lapho makuceda awunafoni number ngicela ufonele abakubo ekhaya baxelele ukuthi sizomdropha lo baxelele ukuthi sizomdropha mara umuntu omdala yabona ngikhuluma nami from man to man umfazi wakho mayekuthanda uyenze lento yenzayo angeke endlini la ohlala naye khona no sikhuluma siwu-2 manje into zakhe zasendlini akasasizi. so manje kuzomona kungcono Wathatha advantage. so kungcono wena ulale nomntwana Wathatha advantage intwana wakuwo. kanjani Wanguwina na wangwina into. no uwe musi ube uyifuna le ungayenza ngathi umntana abantu kufosile Ufaze engini akaseka late fika phakathele bakabe umsebenzi. mara nikhulumisani nga Lento lesizamile. umuntu omdala ngicela ukhulume nomfazi wakhe yabo masuka la ngicela ukuthi uzosibhalela wena futhi ukuthi sibuye sizoxolisa emfazini wakho ngoba lento yenzayo ngicela ufonele ifamily yakhe ngicela ufonele ifamily nibatshele ukuthi uyeza lo ngiqoqiseni qoqa mthetho niqoqa yonke lento la akunaskisi nix la phutha lapho awuphuthe or wenzani lapho ho so kuthatha angeke akwazi ukuphuthuma mele acela umsuse mama ngithi ngifuna egadi ukuthi abathatha into zakhe ezirong mama ngicela ungamlisi angithi wena ugadi ukuthi awugade lo muntu engalo ngifuna engathathi nezinto zika mama la phutha mama or uyaphutha or wenza ini lapho phutha ungikuphe next phutha anithathe lapho ho ufebe kamo ngicela ufonele abakubo umtshela ukuthi somzisela manje okay guys so into esoyenza njengamanje guys ngicela nicheke nalapho nicheke ukuthi sine fuel engakanani somdropa ngokwethu lo ho guys so into esoyenza njengamanje ngoba niyabona lana siyafika nje ubaba wabantu uqimbile nduzama usenza ekugcineni khanethi ubaba ungathi akamsatisfy endlini yini yona lento yini lo mhlaba sojika waba yini guys umuntu uyakuthanda umfazi wakho usebenza kanzima wena niyakhila umuzi ni happy line khona sozothatheka njengosathane ngosisi ozofuna umsebenzi nayo usokolela uzommoshela ifuture no ngicela nimqoqise lo sisi lo somdropa ngokwethu uTshepiso akasikhathazi nje lo so guys mangabe unenkinga nawe wena mbuke lapha emakhaya ungalibali ukuthi usibhalele Joseph Pascop to ungalibali nokuthi ufollow inkundleni zokuxhumana sikhona lapha ku TikTok sikhona ku Facebook we are Joseph Pascop yonke indawo ungalibali wena mbukele ukuthi ucopha subscribe ushare nama videos wethu ezokwazi ukufinyelela nabanye abantu ababafebelayo njengosisi